Ay, ma'am. Atras po, atras po. Pull mo ko. Ilayin mo ko, tol. Ay, ma'am. Pasensya na po. Atras po. Yan, ilayin mo ko. Atras, please. Atras, please. Atras po. Atras. Ma'am, ayo, ma'am. Ma'am, ingat po sa biyahe po. Atras po. Ma'am, No we love you po. Huwag kong sumigaw po. Atras po, please. Please. Atras po. Ma'am, atras na lang po kayo para mabilis. Atras po. Ma'am, atras po. Yan ang BP namin. Ito yung pinakamagaling sa lahat. The next president.